Dạ rồi. Nhìn qua nhỉ? Và rồi nhìn ngoài, bây giờ nhìn ngoài, và nhìn ngoài, nhìn sang của mình.
Yeah.
more time. Kuna Kiswahili na Tanzania ni Kenya. Shalom. Zaman beji ukun anak belum belum surutan wahe. Bigero gisim tanina ukun gisim tani. Haleluya. Shalom. Hai. Pokea sifa Bwana. Adonai. Elohim. Pokea sifa na utukufu, heshima, enzi na mamlaka. Ukuu kiongozi wetu, tunainama
wenye dhambi